Böi sa'ae tarörö wa'aurida. Böi tahorigö ginötöda, ha ba gondröniŵa dödöda salio taya niröi ba gulidanö. Hiza, baŵa ba inötö ba zi samösa-mösa niha samösa lö sangila. Hadia ia guna fefu dania nisöndrada moroi ba halöŵö dangada andrö, na lö falukha ita wa'ohahau dödö? Hadia ia guna fefu ngawalö nösi gulidanö si no tasöndra ba wa'erege dödöda andrö, na lö khöda fa'omuso dödö, fa'ohahau dödö ba wa'aurida andre. Hiza fa'ohahau dödö, fa'omuso dödö andrö, tesöndra ia ha na ahatö ita khö Lowalangi, na lö tebulö ita ba wamalua somasi Lowalangi. Wowai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso. Shalom. Ya'ahowu. Ama ina samati ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, iada'e si tobali tuho gorahuo khöda, ya'ia da'ö zaya-zaya gölö ngawalö gondröniŵa dödö ba gulidanö. Samuza tö zaya-zaya gölö ngawalö gondröniŵa dödö ba gulidanö. Kenikmatan duniawi adalah sia-sia. Ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba wekoli niha ba gulidanö andre ba no oya sibai zi tobali ondröniŵa dödö. Ya'ia ba ngawalö gomasi'ö dödö, ba ohitö dödö zi samösa-mösa niha. Ba ngawalö gobayasö danga, ba wohalöŵö, ba wolohi ösi gulidanö salio taya. Ba hiza, ba wa'auri niha ba gulidanö andre, ba lö niha si lö omasi falukha fa'omuso dödö, ba lö göi niha si lö omasi kayo. Irege da'e zi no tobali ondröniŵa dödö niha gulidanö. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. No arakhagö da'e zi tobali khamötö dödö niha sato ba gulidanö iada'e, ba wo'angeraigö, hewisa ena'ö falukha zi tobali fa'omuso dödö ba wo'okhöta, irege tobali fa'omuso dödö ba wanörö gulidanö gasa-gasa wekoli ba gulidanö andre. Ba irege göi ba gohitö dödö andrö si no tobali ondröniŵa dödö niha, ba la'oigö dödö ba wangalui ya'ia, ba wamalua lala halöŵö si ero ma'ökhö, ba lazi si no i'amolagö Lowalangi ba zi samösa-mösa niha ba lala halöŵö danga. Hiza ba wohalöŵö niha ba gulidanö si ero ma'ökhö, ba itaria manö lö itörö tödöra sa'ae ba wame'e inötö ba we'amöi mangandrö föna Lowalangi. Ba itaria manö göi la'olifugö sa'ae ginötö ba wariawösa ba khö nösi nomo ma ba khö keluarga. Me inötö ni'oguna'öra si ero ma'ökhö la'oguna'ö ba wohalöŵö ba wolohi si tobali ondröniŵa dödö, ya'ia ena'ö tola falukha ira wa'omuso dödö ba nifotöi ba wa'aso ba fo'okhöta ba gulidanö andre. Ama ina samati ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. No arakhagö da'e zi no tobali khamötö dödö niha sato ba gulidanö iada'e. Ba wo'angeraigö hewisa ena'ö falukha zi tobali fa'omuso dödö ba wo'okhöta. Irege tobali fa'omuso dödö ba wanörö ulidanö. Ba irege göi ba gohitö dödö andrö si no tobali ondröniŵa dödö niha, ba la'oigö dödö ba wangalui ya'ia. Ba wamalua lala halöŵö si ero ma'ökhö ba lazi si no i'amolagö Lowalangi ba zi samösa-mösa niha ba lala halöŵö danga zamösana. Hiza ira ama ira ina, ba wohalöŵö niha ba gulidanö si ero ma'ökhö, ba itaria manö lö itörö tödöra ba wame'e inötö ba wariawösa ba nösi nomo zamösana. Ba ya mendrua manö ba wefao ba wame'e inötö ba we'amöi mangandrö föna Lowalangi. Me inötö niha gulidanö iada'e ba no arörö ba gondröniŵa dödö salio taya. Ba börö gondröniŵa dödö andrö ba itaria manö lö ata'u niha, ba wamalua si lö sökhi ba nawönia niha. Börö gondröniŵa dödö andrö ba itaria alua wa'afökhö dödö ba nawö. Alua wasosota, fatötöisa, fönu, fanandraŵa ba tanö bö'önia na. Si mane si no tesura ba zura Galatia, faza 5, ayati 19 irugi ayati 21, imane, Ba no oroma mbuabua nösi andrö, ya'ia wohorö, ba fa'ara ira'iö, ba fa'atebakha, ba fame'e adu, ba fakelemosa, ba fatiusa, ba fasosota, ba fatötöisa, ba fönu, ba fanandraŵa, ba fa'udusa, ba fa'erosa, ba fa'afökhö dödö, ba femabumabu, ba femangamanga, ba hadia ia nawönia, ba uhönaigö uŵa'ö khömi, si mane niŵa'ögu no sa'ae khömi, solau si manö ba tebai isöndra mbanua Lowalangi. Ama ina samati ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba daroma li andre si no mubaso ba idunödunö Salomo, wa no irai fahöna khönia wirö, ana'a, awö dadaoma ba fa'ebua döi ba fa'asalaŵa, ba i'asogö khönia zawuyu ira matua ba sawuyu ira alawe, ba fefu hadia ia zomasi dödönia ba gulidanö, ba ba nifotöi fa'omuso dödö ba gulidanö andrö, ba no oi so khö Zalomo. Ba hiza, fefu ngawalö zi so khö Zalomo si otarai nösi gulidanö andrö, ba lö tobali fa'ohahau dödö khönia. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba da'e idunödunö khöda Salomo sanura taroma li andre, wa fa'ebua döi, fo'ana'a, ba fa'aso, ba ngawalö gomasi'ö dödö ba gulidanö, ba tobali zaya-zaya gölö, na lö famalua fangata'ufi Lowalangi. Me ondröniŵa dödö ba gulidanö andrö, ba lö tola ibe'e wa'ohahau dödö awö wa'anogölö. Andrö börö zi manö. Böi ya tarörö ita ba gondröniŵa dödö ba gulidanö, me fefu da'ö oi niröi ba ginötönia. Ba böi ya ta'alui wa'ohahau dödö ba nösi gulidanö, me da'ö oi si tobali fangaikhu gölö. Me da'ö hulö ita zolohi angi. Dozi niha sangalui fa'ohahau dödö ba nösi gulidanö, ba wo'okhöta, ba dadaoma, ba da'ö hulö niha solohi angi, me da'ö lö boto. Kenikmatan duniawi adalah sia-sia. Tetapi fa'ohahau dödö andrö, fa'omuso dödö sindruhu andrö, tesöndra ia tenga moroi ba gana'a, tesöndra ia tenga moroi ba wo'okhöta, tesöndra ia tenga moroi ba dadaoma zi samösa-mösa niha. Tetapi fa'ohahau dödö, fa'omuso dödö zi samösa-mösa niha, da'ö i'amualagö Lowalangi ba dozi niha samati khönia. Dozi niha sangata'ufi Lowalangi, ba sangomasi'ö Lowalangi, ba te'amualagö khönia wa'ohahau dödö ba fa'omuso dödö. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba da'e ifatörö tödö khöda, ena'ö böi arörö ita ba wangalui ösi gulidanö salio taya. Ba da'e ifatörö tödö khöda, ena'ö da ta'oguna'ö göi ginötöda andre ba wanuno Lowalangi, ba wangandrö khö Lowalangi, me da'ö sa zomasi Lowalangi. Böi tahorigö ginötöda ha manö ba wangalui ösi gulidanö salio taya. Böi manö tarörö ginötöda ha manö ba gondröniŵa dödöda ya'ita niha gulidanö. Me ondröniŵa dödö niha gulidanö, ba lö i'amualagö khöda zi tobali fa'omuso dödö ba fa'ohahau dödö andrö si otarai Lowalangi. Hiza, ira ama, ira ina, ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ifasugi khöda taroma li andre, ena'ö faduhu dödöda wa ha Lowalangi zi tola mangamualagö, fa'ohahau dödö, fa'omuso dödö, ba fa'owuawua dödö ba niha dozi samati khönia. Andrö böi ya ba halöŵöda manö arörö dödöda awö ginötöda. Da ta'oguna'ö ginötöda ba wangandrö ba wanuno töi Lowalangi, ena'ö tola falukha ita wa'ohahau dödö ba fa'omuso dödö si otarai Lowalangi. Ya mendrua manö ginötö andre si so ya'ita ba no inötö si lö sökhi-sökhi. Me oya alua wawuka-wukasa, awö wamakao ba fa'amate si lö mudöna-döna. Andrö böi ya tebulö ita ba wangandrö ba wamalua somasi Zo'aya, irege lö faröi khöda Zo'aya ba wondrorogö fa'aurida ba wame'e khöda fa'ohahau dödö ba fa'auri si lö aetu. Andrö dania iŵa'ö ba daroma li ba zura Sangombakha faza 2 ayati 11, imane, "Ba me ufaigi halöŵögu andrö fefu nilau dangagu, ba fa'erege dödögu ölögu andrö ba wolau ya'ia ba u'ila, oi si lö boto folohi angi ba lö harigu ba gulidanö." Fefu hadia ia nisöndrada ba gulidanö andre, da'ö oi si lö boto, na lö khöda fangata'ufi Lowalangi, ba lö khöda si tobali hare ba we'asoda ba gulidanö andre. Hiza, taroma li nirongoda ba zi mane inötö. Ya tobali howuhowu ia khöda. Da tatandrösaigö ba wa'aurida. Tatöfaigö ba wa'aurida. Ena'ö böi sa'ae tarörö wa'aurida. Böi tahorigö ginötöda, ha ba gondröniŵa dödöda salio taya niröi ba gulidanö. Hiza, bawa ba inötö ba zi samösa-mösa niha, samösa lö sangila. Hadia ia guna fefu dania nisöndrada moroi ba halöŵö dangada andrö, na lö falukha ita wa'ohahau dödö? Hadia ia guna fefu ngawalö nösi gulidanö si no tasöndra ba wa'erege dödöda andrö, na lö khöda fa'omuso dödö, fa'ohahau dödö ba wa'aurida andre? Hiza, fa'ohahau dödö, fa'omuso dödö andrö, tesöndra ia ha na ahatö ita khö Lowalangi, na lö tebulö ita ba wamalua somasi Lowalangi. Andrö börö zi manö, si tobali sinanö ba dödö khöda, imane ba zura Sangombakha faza 2 ayati 11, "Ba me ufaigi halöŵögu andrö, fefu nilau dangagu, ba fa'erege dödögu ölögu andrö, ba wolau ya'ia, ba u'ila, oi si lö boto ba folohi angi, ba lö harigu ba gulidanö." Ya itolo ita So'aya, ufuli u'owai ita ba döi Yesu Keriso. Shalom. Ya'ahowu. Di dalam situasi buruk yang melanda dunia saat ini, di mana virus corona yang terus menyebar di mana-mana dan mengancam kehidupan semua manusia. Marilah kita menggunakan kesempatan dan situasi ini untuk mengoreksi diri kita, untuk merenungkan diri kita di hadapan Tuhan. Kesalahan apa yang sudah kita perbuat? Dan maukah kita bertobat? Maukah kita membuktikan perubahan kita dan tidak berbuat hal yang demikian lagi? Supaya Tuhan memberikan belas kasihan-Nya bagi kita. Supaya Tuhan mengampuni kita. Dan supaya Tuhan menjaga, melindungi kehidupan kita, sehingga dalam setiap kehidupan kita senantiasa Tuhan menganugerahkan yang terbaik. Salam sejahtera bagi kita semua. Pada kesempatan ini, tema yang menjadi pembahasan kita adalah manusia tidak untuk diperjualbelikan. Sekali lagi, manusia tidak untuk diperjualbelikan. Saudara yang terkasih, kita tahu bahwa uang adalah sesuatu yang dibutuhkan oleh semua manusia. Walau kita tahu bahwa uang bukanlah segala-galanya, tetapi kita juga tahu bahwa di zaman ini segala sesuatu yang kita perlukan semuanya membutuhkan uang. Nah, saudara yang terkasih, itu artinya bahwa uang itu begitu sangat penting dalam kehidupan semua manusia. Jadi, oleh karena uang begitu penting di dalam kehidupan semua manusia, sehingga pada saat ini tidak jarang kita mendengar bahwa ada sebagian manusia yang menghalalkan segala cara demi mendapatkan uang. Dan bahkan ada sebagian manusia yang menjadi gelap mata untuk berbuat nista dan berbuat keji, semua hanya karena uang. Nah, pada saat ini juga sering terjadi dan bahkan kita sering melihat bahwa ada sebagian manusia yang dengan tega melakukan kejahatan terhadap sesama manusia hanya karena uang. Dan bahkan pada saat ini, sebagian manusia yang kehilangan akal sehat, kehilangan akhlak hanya demi uang. Dan juga sebagian ada manusia yang kehilangan kasih terhadap sesama diakibatkan karena uang. Dan tega mengkhianati sesamanya, tega mengkhianati orang terdekatnya, tega mengkhianati orang yang pernah berbuat baik kepadanya, semua hanya karena uang. Dalam pembacaan kita saat ini, kita melihat bahwa seorang laki-laki bernama Yudas yang serakah akan uang. Dia menjual Yesus dengan harga 30 keping perak. Dan perbuatan Yudas ini adalah sungguh perbuatan yang sangat hina. Sebab nyawa manusia manapun tidak dapat dinilai dengan uang dan tidak untuk diperjualbelikan. Kehidupan Yudas yang menjual Yesus ini menggambarkan kehidupan manusia yang serakah dengan uang, yang dengan teganya mengkhianati orang terdekatnya, yaitu seorang guru yang selalu bersama-sama dengannya, bahkan yang sangat mengasihinya. Namun, di balik sikap kejinya Yudas yang menjual Yesus dapat menegaskan bahwa betapa mahalnya pengorbanan Yesus yang adalah Tuhan kita. Saudara yang terkasih di dalam Tuhan, di dunia ini tidak jarang kita mendengar, melihat, dan bahkan mungkin pernah mengalami pengkhianatan seseorang manusia terhadap orang yang sudah berbuat baik kasih kepadanya. Dan semua itu dilakukan dan terjadi oleh karena keserakahan. Sehingga dengan teganya mengorbankan kehidupan manusia lainnya hanya demi uang. Tapi ingatlah bahwa seseorang yang mengkhianati sesamanya demi uang adalah sama dengan memperjualbelikan manusia. Karena itu, firman Tuhan dengan tegas menegur kita saat ini bahwa manusia tidak untuk diperjualbelikan, tapi hendaklah manusia mengasihi sesamanya manusia. Kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Di dalam kehidupan sebagian manusia saat ini, tidak jarang ditemukan sifat-sifat Yudas yang dengan tega mengkhianati sesamanya hanya demi uang. Dan ada yang sudah tidak lagi peduli tentang kasih terhadap sesamanya hanya karena uang. Yang dengan berani berbohong dan berpura-pura baik hanya demi uang, dan bahkan rela meninggalkan Tuhannya dan menghina Tuhannya hanya demi uang. Serta ada sebagian manusia yang kehilangan akhlak dengan melakukan perbuatan-perbuatan keji demi nilai uang. Hal-hal seperti ini ditegur oleh Tuhan, dan segeralah bertobat dan memohon pengampunan kepada Tuhan. Saudara yang terkasih di dalam Tuhan, janganlah seperti Yudas yang menyesali perbuatannya, lalu bertindak salah dan tidak bertobat. Sebab penyesalan yang tidak disertai dengan perubahan tidak ada gunanya. Sekali lagi, penyesalan yang tidak disertai dengan perubahan tidak ada gunanya. Nah, setelah Yudas menyadari kesalahannya, ia berusaha untuk menutupi rasa bersalahnya dan penyesalannya yang terlambat itu dan yang tidak membawa kepada pertobatan. Karena ia tidak mencari pengampunan Tuhan, melainkan ia mencoba mengatasi rasa bersalahnya dengan tindakannya yang salah. Ia menggantung diri, ia bunuh diri. Hal ini tidak perlu dicontoh, karena hal ini adalah perbuatan dosa yang tidak ada ampunnya. Nah, saudara yang terkasih di dalam Tuhan, hendaklah setiap manusia menyadari dosa dan kesalahan yang diperbuatnya dan segera memohon pengampunan kepada Tuhan dan bertobat supaya tidak melakukannya lagi. Karena itu, hendaklah firman Tuhan ini dapat diaplikasikan di dalam setiap kehidupan kita masing-masing. Dan janganlah karena uang dan kedudukan di dunia ini, manusia meninggalkan imannya kepada Tuhan, dan manusia meninggalkan segala sesuatu perbuatan baik dan kasih yang pernah ada dalam dirinya hanya demi uang. Tetapi marilah kita setia kepada Tuhan serta menggunakan hidup ini untuk kehendak dan kemuliaan Tuhan. Sebab orang yang tidak mengalami pertobatan akan selamanya tinggal di dalam hasil kejahatannya untuk menerima hukuman dan ganjaran dari setiap perbuatannya. Yang menjadi perenungan bagi kita, saudara yang terkasih, mari kita bertanya dalam diri kita masing-masing, kesalahan apa yang sudah kita buat selama ini? Dan maukah kita menyesali dan berubah? Atau kita sama seperti Yudas yang hanya menyesali perbuatannya tapi tidak membuktikan perubahan. Di dalam situasi buruk yang melanda dunia saat ini, di mana virus corona yang terus menyebar di mana-mana dan mengancam kehidupan semua manusia. Marilah kita menggunakan kesempatan dan situasi ini untuk mengoreksi diri kita, untuk merenungkan diri kita di hadapan Tuhan. Kesalahan apa yang sudah kita perbuat? Dan maukah kita bertobat? Maukah kita membuktikan perubahan kita dan tidak berbuat hal yang demikian lagi? Supaya Tuhan memberikan belas kasihan-Nya bagi kita. Supaya Tuhan mengampuni kita. Dan supaya Tuhan menjaga, melindungi kehidupan kita. Sehingga dalam setiap kehidupan kita senantiasa Tuhan menganugerahkan yang terbaik. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Salam sejahtera.